Levu ni ika e rawa ena gauna e liu, lekaleka wale ga nodra lako, e? Levu na ika, ika lelevu. Ena gauna oqo ni qai sagai na ika sa lako vakayawa sara, balavu na lako. Ia so na ika rawata mai sa sega ni vaka na levu ni ika dau rawa e liu. Kena ka levu, e? Now it's time to teach the fishermen how to fish and how to save the fish for future generations. Na kena gadrevi me maroroi ka me vakayagataki ia raga ni cakacaka o kena vukea kena maroroi tiko a qoli. Me rawa ni ra maroroi tiko kina a qoli, me ra matua, me rawa ni ra vakasucu, me na qai baleti ira a kawa o ira ena muri mai na veisiga ni mate. E rawa ni kua ni yali na ika oqo vei ira na veitabatamata tolu, va na itabatamata e muri. Makubuqu, o iratou na luvena, tarava ya na itabatamata e muri. Me kua ni yali vei ira na ika oqo. One of my dream was to ensure that I bring those glory days back. The days that we were abundant in resource, there were a lot of fish there. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena gauna vakarautaki na qoli vakamatau ena yakavi bogi nikua. Na ika30 ni siga ni vula o June, 2021. Eda vakavinavinaka ki na veitokoni ni Sea Change Pacific, na Locally Managed Marine Area Network International se LMMA, na Pacific Community se SPC, na Fiji Locally Managed Marine Area Network se FLMMA, na veitokoni ni European Union kei na matanitu o Sweden ena Pacific European Union Marine Partnership Programme se PEUMP. Ka vaka kina na Bloomberg Vibrant Oceans Initiative ena bogi nikua. Eda vakavinavinaka tale ga ki na veitokoni ni soqosoqo ni Conservation International, na Wildlife Conservation Society kei na World Wildlife Fund ena nodratou duavata ena vatavata ni veitalanoa oqo na qoli vakamatau. Vei ira na noda era sema tiko mai ena bogi nikua, sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni veitokoni tiko mai ena bogi nikua. Ka sa, au kila ni sa katolu ni noda veitalanoa tiko oqo, na imatai ni noda veitalanoa, oya na ka16 ni siga ni vula o June ni yabaki tiko ga oqo. Sa oti toka oqo e rua na macawa da veitalanoa, da dabe tiko na veitalanoa ena vakanananu ni kena maroroi tiko na iyalayala ni noda sega ni qoliva na kawakawa kei na donu. Macawa sa oti, mai ia tiko na kena vakaperitania, na vakavinavinaka vei ira era solia nodra gauna, ira na kena dau, na kena maroroi tiko na noda iyaubula e wai e vanua, na nodra solia tiko nodra gauna mera mai veitalanoa, da mai veitalevi tiko ena vatavata ni veitalanoa nikua. Ia na bogi nikua, ka levu na marau ni rawa ni sema tiko mai e dua e kena dau, da rawa ni kaya se me da vakatoka me vuniwai ni kena maroroi na noda iyaubula e wai ke, ka vaka kina e vanua. O turaga Ratu Tau, o Semi Simeo, sema tiko mai ena bogi nikua, na qai solia na gauna me na qai vakamacalataki koya vakalekaleka vei keda ena bogi edai. Ka da vakavinavinaka tale ga vei Ratu Tau, o Seru Moce, sema sara tiko mai na koro Nakawaqa, mai Mali, ena vuli ki noda vanua ena yasana vakaturaga o Macuata. Bula vinaka Ratu Tau, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai na bogi edai, nuitaki ni sautu tiko na vanua e Caumatalevu ena bogi edai ena vuku ni noda veitalanoa. Noda ulutaga ena bogi nikua e dabe toka ena vakanananu ni tabu ni noda iqoliqoli. Meu tokarua tale na tabu ni noda qoliqoli. E tolu na ulutaga e tolu na veitalanoa kina na bogi edai vata kei rau na noda vulagi na bogi nikua. Matai ni vakanananu e yaga vei keda. Kena ikarua, na cava e bolebole levu tiko ena kena maroroi na tabu ena noda veivanua. Kena ikava, na vakatulewa vinakataki ni noda tabu ni rau veiwekanitaka, ni da veiwekanitaka kei na leqa levu eda sotava tiko ena noda vuravura oqo, ena keda, ena noda sa donuya tiko na mate e ravuta tiko na vuravura, sa i koya na COVID-19. Au vakavinavinaka kina na bogi nikua ni rawa ni solia na nona gauna o rau na noda vulagi, me rau mai, da mai veitalanoa mada ga ena vuku ni ulutaga au sa cavuta oti. Au sa na sureti rau na noqu itokani me rau na vakamacalataki rau, au na solia mada na gauna vei Ratu Tau, o Semisi Meo, me na vakamacalataki koya mada vakalekaleka. Au kila ni kilai levu, au na vinakata ga me na vei keda na vakarorogo tiko bogi nikua, me rawa ni vakamacalataki koya mada vakalekaleka, sa na qai soli tale ga na gauna vei Ratu Tau, sema sara tiko mai Nakawaqa ena bogi nikua me na vakamacalataki koya tale ga. Ratu Tau Semisi, ke rawa ni au soli tiko na gauna, ke rawa ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka, se bera ni da cavuka na noda veitalanoa ena bogi nikua. Ia, vinaka vakalevu Tau, bula sia. Bula sia tale ga na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai ena vatavata saka qo. Ena loma ni veitalanoa ena yakavi nikua. Sa vakamacalataki tiko ga na yacaqu o Semisi Meo. Au cavutu mai na koro Naboutini, e Saqani mai Cakaudrove. Kau vasu tiko ena yanuyanu vakaturaga mai Moce, mai na yatu Lau, ena koro Korotolu. Au kila ya na itukutuku baleti au. Au cakacaka tiko ena Conservation International, kau liutaka tiko na gauna oqo na veiqaravi me baleta na maroroi ni yaubula ena loma ni noda wasawasa. Tekivu na noda veiqoliqoli, kauta sara yani me lai yacova na wasawasa titobu ena loma ni noda matanitu ka okati tiko ena yasana vakaturaga o Lau. Sa va na yabaki noqu tiko ena Conservation International. Ia ni bera ya, au kila ni balavu tale tiko ga na noqu veiqaravi ena taba ni veiqaravi ni maroroi ni yaubula. Sa dede sara vakabauta ni sa viavia sivi oqo e 20 na yabaki ena kena qaravi sa tiko na cakacaka oqo, ena kena tutaki tiko na cakacaka ni maroroi, na kena tutaki tiko na cakacaka ni walewale eso eda rawa ni mai taurivaka meda vukea me na sautu tiko ga na noda iqoliqoli mai na veigauna sa sivi era maroroya rawa mai na tukada vei keda edaidai, ka vaka tale ga kina vei ira na siga ni mataka. Au vakabula rarama tiko vei keda, au kila ni ena inakinaki beka ga veivakamacalataki, e rawa niu vakamacala me balavu sara, ia au kila ni sa rauta beka rauta tau. Naka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Ratu Tau, na vakamacala tiko vei keda ena bogi nikua. Au sa na sureti Ratu Tau tale ga mai na vanua vakaturaga o Caumatalevu. O Seru, kevaka ni rawa ni vakamacalataki kemuni ga vakalekaleka, se bera tou sa na qai tekivu veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu Ratu Tau. Meu sa bula sia na veiwekani ni vakarorogo saka tiko mai na vatavata oqo ena yakavi saka nikua. Me vaka ga sa vakaraitaka tiko na wekaqu, na yacaqu kei na noqu itikotiko. Vakalekaleka ga au mai tekivu veivuke ena vuku ni veiqaravi ena kena maroroi na veiyaubula tu vakavolivoliti keda. Ena 2013 niu sa cegu mai na cakacaka vakamatanitu. Ena gauna oqo au taura tiko va na itutu va liuliu ni matabose ni qoliqoli covata. Ena yasana o Macuata ka ratou wili kina na tikina e tolu, Dreketi, o Macuata, Sasa vata kei Mali. Au lewena tale tiko ga na matabose e yadrava na kena maroroi na veiyaubula ni noda matanitu ka vakatokai tiko na NTROC. Au nanuma ni koya beka vakacaca ya na vanua au sa tiko kina ena gauna oqo. Vinaka sara vakalevu vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Au kila sa da na rawa ni dua na veitalanoa vinaka, da rawa ni na veitalanoa kina na bogi edai. Me rau na vulagi dokai tiko, rau kila deivaki sara tiko na ulutaga oqo ni tabu, kei na veika kece e mocu, e umana na veitalanoa oqo. Au sa na ia sara tiko na noqu taro na bogi nikua. Au kila na vagolea liu vei Ratu Tau o Semisi Meo na bogi nikua. Kerea ni vakamacalataka mada ga vei keda. E levu na vakanananu e tiko me baleta na tabu, levu na veitalanoa. Era dau veitalanoataka o ira na noda. Ia na bogi nikua, ni veivakadeitaki mada vei keitou. Na cava sara mada na vosa bibi oqo na tabu se na vakatatabu ena vanua drau veiqaravi kina? Raica liu mada ga vei tau Meo na bogi nikua, ni vakamacalataka mada na bogi nikua. Na cava na vosa oqo? Ia, vinaka vakalevu tau. Kila na tabu e rawa ni da vakatoka, tukuni o koya e dua na vosa rabalevu ena noda bula vakaitaukei. Kau na qai tara malua na kena ya. Ia mai na isala ga ni vakadidike ena cakacaka ni veiqaravi, ni kena tovolei me kau mai biu vata na itukutuku me na rawa ni maucokona kina na vakatulewa ni qoliqoli, se na vakatulewa ni kena laurai na iyaubula. Na tabu, au kila ni sa matata tiko vei keda ena noda raica ka meda vakuwai keda ena kena lai laurai se noda rawa ni torova yani ena dua na vanua. Au tukuna tiko ni vosa rabalevu ena noda bula. Baleta niu kila ni ena yasa ni bula vakayalo, vakaivola tabu, e tu tale tu ga kina na veika kece e sa koto me baleta na ka e tabu kei na ka e dodonu ga me vakayacori. Ka tiko tale ga ena noda gaunisala ni bula vakavanua, da bulataka ena noda vei, ira na noda qase era sa liu yani, vei keda edaidai, e tu na veika eso e baleta na noda itovo ka ra matata tu kina na kena matanataki na vosa oqo na tabu. Ia na, o kila na loma ni noda raica tiko na iyaubula se na iqoliqoli ena vica na yabaki sa sivi, vakabauta ni mai tauyavutaki tiko na cakacaka oqo ni kena tovolei me vakabulai na vakatatabu me dua na gaunisala ni kena tovolei me maroroi na noda iqoliqoli. E sega ni ka vou, kila na tabu, kila ni sa salavata ga kei na nodra vakarokorokotaki o ira na noda veiliutaki. Ni dua e leqa, vakabauta ni sa dau biu vata koto na nodra vakatulewa, o ira na matavuvale dau vakatulewa mai kina, ena kena tovolei me rokovi e dua na drau na bogi, me baleta tiko e dua na nodra leqa se bale e dua na veisi ni dua na vanua. Io, ena kena lako mai na vakanananu ena vuku ni vakadidike, ni kena vakadinadinataki ni vakatatabu e iwalewale ni kena tovolei me rawa ni vakasaututaki na noda iyaubula se na noda iqoliqoli. Koya oqo au kila ni mai cavuisausau kina na noda vanua ena kena mai tauyavutaki ena rauta tiko na 1997, tekivutaki mai Verata Ucunivanua, na Verata Vou Project, ka tete na itukutuku oqo ena kena taurivaki na noda veidelaniyavu kece e Viti. Na cakacaka levu ni kena tovolei me vakatabui na iqoliqoli, vakatabui na noda wasawasa, ka sa sivia mai na 100 na bogi ka da dau tu kina. Vakabauta ni na gauna edaidai da sa raica eso na veiyavutu na noda veivanua e sa sivia sara na 10 na yabaki eso, eso sa sivia sara tiko na 20 na yabaki ena nodra vakatatabu saka tiko, na nodra maroroi tiko e dua na tiki ni nodra iqoliqoli me yavu tiko ni nodra sususu ni ika, e sususu tiko ni sasalu, sususu tiko ni yaubula ena nodra iqoliqoli raraba. Vakabauta ya tau na vanua au rai tiko mai kina ena yasa ga ni vakavuli ni vakatatabu, e dua na gaunisala ni noda raici keda. O keda saka na tamata, tabu saka yani. Na vakatatabu e biu saka tiko e vukuda saka tiko ga. Au kila ena loma ni wasawasa se na loma ni qoliqoli era bula tu kina na veika bula e talei ni da kila na iwalewale ni nodra veimaliwai, na iwalewale tale ga ni nodra veisemati. Ia, na vakatatabu e cavuti saka tiko qo, e baleta tiko ga na kena laurai o keda na tamata tabu saka yani ena noda lai veimaliwai kei vata kei ira na veika era bula saka tiko ena nodra itikotiko ni iyaubula. Na sa vakalevu Tau. Na sa vakalevu Ratu, totoka vakaoti na vakamacala, ni dua e sa kena dau sara ena kena maroroi na noda iyaubula, ka vuniwai tale ga ni kena na tabana oqo, vei ira na vakarorogo tiko mai vei na bogi nikua. Da kalougata ni rawa ni da mai dabe vata e dua, me vakai Ratu Tau Meo, ni rawa ni mai vakamacalataka vei keda na veika eda na rawa ni vulica se da rawa ni tatalivi kina ena vuku ni noda kila me baleta na tabu. Au kila e levu vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, ka levu sara tiko na ka vou tiko vei keimami. Na vakanananu yani tukuna ena yabaki 1997 na Verata Vou. Au kila ni tou na lako tiko na noda veitalanoa ena bogi nikua, ni na qai biuta toka mai vakamalua e vica tale na ka e baleta na vakanananu oya. Levu vei keimami e se sega soti sara ni da kila na veika kece e umana na veitalanoa oya. Io, au na veibiuta mada ga vei iratou mai na Vualiku, na iliuliu ni bose ni kena maroroi na iyaubula ena yasana vakaturaga o Macuata, vei Tau Seru. Ena vakanananu tiko ga ni veisemati tale tiko ena veika sa bau talanoataka toka vei keda o Ratu Tau Meo ena bogi nikua. Kere ni veisemati mada ga kina ena bogi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu Ratu Tau. Au kaya na veika sa vakaraitaka toka na wekaqu ya, noqu kai o Mister Meo. Keimami a lewena tale ga na sasaga ena 1997, koya a caka saka mai Verata. Ena kena segati me maroroi na veiyaubula tu vakavoliti keda. E wili kina na vanua mamaca kei na waitui, na noda iqoliqoli. Ia, vei keitou na iqoliqoli covata, keitou qai mai vakataudeitaka na sasaga ya ena nodra vakatulewa na turaga na Tui Macuata sa bale, o Ratu Waisea Katonivere. Qai vakavotukanataki kina na sasaga ya ena loma ni qoliqoli covata, me vaka ga au sa kaya oti, ena vuku ni tikina e vica eratou lewena na qoliqoli covata. Me sa laurai eso na veicakau ena loma ni neitou qoliqoli me ra sa vakatabui. Keitou tiko ga ena vanua ya me yacova mai oqo. Vinaka, vinaka vakalevu Ratu Tau, na semata tiko na vakanananu ya na bogi nikua. Noqu taro ka tarava, me vaka niu sa vakaraitaka tiko, drau vakaraitaka tiko, vakaraitaka tiko na veiwekani e rua. Levu na vakanananu e dabe tiko, na cava beka ni rawa ni vakamacalataka vei keimami na cava na ibalebale ni tabu tudei. Au kila ni ko vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, tiko na tabu e vakarautaka na matanitu. Da dabe tiko ena loma ni vica na macawa sa oti ena tabu ni kena, ni vakalawataki na kena tabu na qolivi na kawakawa kei na donu ena vula o June kei na vula o Seviteba. Dua na tabu ya. Tabu eda veivakadonui kina me vaka ni drau vakarautaka tiko na turaga na bogi nikua, mai na 1997 me yacova mai na bogi nikua, me yacova mai na gauna oqo. Kere ni drau vakamacala mada ga, na liu tu mada ga vei Tau Meo. Na cava, kere ni bau vakamacalataka mada ga vei keimami na vakarorogo tiko na bogi nikua, na cava na tabu tudei? Ia, Tau, vinaka vakalevu. Au gadreva tale ga meu na vakaraitaka tale ga ena vosa tale ga qo na tabu. E rau koto vei ira Viti ga vata kei na vakarokoroko, na veidokai. Au kila na itovo qo e salavata kei na veika au sa vakaraitaka oti mai cake. Ena vuku ni kena laurai na noda tiko vinaka, meda tiko sautu, e. Me vaka au dau cavuta tiko na tabu qo e baleta saka tiko ga ena vukuda, ena noda tovolei meda na tiko vinaka tiko ena veigauna taucoko sara. Sega wale ga ni dua na gauna lekaleka, eda rai saka tiko ena rai balavu. Kevaka da rawa ni rai lesu sa 2021 na yabaki da sa lako sivita mai. Eda rai tale tiko e liu, E sega ni matata tu vei keda na itosotoso, da kila tiko ga ni e dua ga e kila tiko na itosotoso da toso tiko kina. Au kila ni da tiko saka na vakanananu ni vakatabu, e koto vata tale tu ga na itovo eda kilai kina o keda na iTaukei ena noda veirorokovi, ka da rokova tiko na veigauna kece na veika e baleta na ka eda vakatabutaka. Me vaka ni na rawa ni basika tu ga kina na sautu kei na noda tiko vinaka. Meu na kauta lesu tale kina nomuni taro tau me baleta na tabu tudei. Ka ni o koya oqo e sala vata saka tiko vata kei na nakinaki ni kena vakatabui e dua na vanua. Au kila ni vakavinavinaka vakalevu ni na qoliqoli cokovata e Macuata. E se dei tu mai na nodratou maroroi tiko na vanua ya. Oqo e so vei ira na vanua ko era sa vakatabuya, e se dei tiko na nodra maroroya na nodra yalayala baleta na vanua era sa digitaka. Au kila ni ena vuku ni tabu tudei e koto kina ya na vakanananu ni sa na koto na vakatulewa oqo, e sa na koto me tudei, e. Au cavuta tiko ni so na vanua e dei saka tu ga na lewa ya. E sega ni dua na gauna e veisautaki kina. A mai veiveisau beka na veiliutaki ena nodatou veiqoliqoli, ena vuku ni veiliutaki vakavanua. Ia, na lewa ya e dei tiko ga. E dei tiko ena vuku ni tabu, tabu tudei. Au vakabauta tale ga ni na tabu tudei tale ga ni sa na balavu toka mai na gauna sa na vakatabui tiko kina e dua na vanua, e sa da rawa ni okata toka ni sa na koya me sa tabu tudei. Ena loma ni noda matanitu, au kila ni a cici tale tiko ga mai kina e vica vata na veika era tabu, ka vica na yabaki na kedra a biu tiko mai. Ena nakinaki levu ga oqo ni tabu me na maroroi keda, e maroroya vaka kina na veika era vakatabui saka tiko. Na iyaubula, e kila ni viavia 30 na yabaki na cici tiko mai ni vakatabu ni vonu. Ia e dua na iwalewale se dua na rairai ni vakatabu e tudei. E kau kila tale tiko ga tau niu na vosa tiko na tabu tudei, au cavuta tale tiko ga e koto ga ena ruku ni vakatulewa. Na vakatulewa e vakayacori kina. Ke vakatulewa ni matanitu, se vakatulewa ni vanua, se vakatulewa ni nomu vuvale, e koto kina na vakanananu oqo ni tabu tudei, e. Na noda raica ni na veika eda sa tuvana vakavuvale, koya oqo na ivakarau me sa na taurivaki ena gauna balavu. Vei keda na bula tiko oqo, tale kina vei ira na noda vuvale era na muri mai, era na mai dava koto ga ena vakatulewa ya. Ia, koya na vanua au nanuma tiko meu semata kina na tabu tudei kei na lewa, kei na lewa, e? Vinaka vakalevu, Ratu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko na bogi nikua. Au kila ni ulutaga vinaka sara tiko vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, na veika kece rau sa mai veitalanoataka tiko na veiwekani ena bogi edai. Au na veivagolea na noqu taro ka tarava vei Ratu Tau Seru mai na koro vakaturaga o Nakawaqa ena bogi nikua. Se cava na bibi ni kena cavukalawataki na kena vakatabui na iqoliqoli ena nomuni vanua. Kila, na vakatulewa cava e sa vakavuna se vakasucumi na loma ni vanua me sa tukuni sa tabu mada oqo mai na 1997. Me yacova mai na gauna oqo, e. Au kila na ka tou vinakata tou rawa ni qai, mo ni rawa ni qai talanoataka tiko vei keitou na bogi nikua, se na kena digitaki na vanua e tabu, sa yaco oti na veivakadonui. Sa dua vata kina na vanua me sa tabu e dua na vanua, me sa vakatatabu baleta ni e cava e vakavuna ya. Na matai ni taro, cava na vakavuna, cava e vakavuna na nona sa veivakadonui kina na vanua me sa tabu e dua na vanua, vata na kena digitaki e dua na vanua me sa vakatatabutaki. Au kila ni vei ira era vakarorogo tiko mai na bogi nikua, so vei keda eda sa tekivu tukutuku tiko mai, so na vanua e sa ra tekivu tukutuku tiko mai ni qo, so na ka me ra veivakadonui kina me caka na tabu. Ka mo biuta mada vei Tau Seru ena bogi nikua, ke rawa ni dua na vakamacala ena vanua ya. ena vuku ni kena qaravi tiko na qoliqoli ena vanua vakaturaga e Caumatalevu. Ia, vinaka vakalevu Ratu Tau. E vei keitou ena qoliqoli cokovata, me vaka ga au sa kaya oti, ena kena sa mai qaravi na bose ka ena loma ni qoliqoli cokovata. Ka ra sa nanuma kina me sa na laurai eso na veicakau ena loma ni qoliqoli cokovata me na vanua me vakatabui. Ena vuku ga ni veika sa tekivu me basika ena vuku ni qoliqoli cokovata. Dua, na kena sa sega ni qolivi matau na veika e tu ena neimami qoliqoli. E wili kina na sasalu, na ika, na vonu, sa sega na ituvatuva ni qoli matau. Sega wale ga vei ira na lewe ni vanua, sa wili tale tiko ga kina o ira na vulagi. Ena nodra sa vasabusabutaka, vasausataka na iqoliqoli. Kena ikarua ga, ena vuku ni kena digitaki na vanua me na vatabui, era duavata na turaga na Tui Macuata, ra sa bale yani kei ira na turaga ni veiliutaki ena veivanua ena loma ni qoliqoli cokovata. Kei ira ra sa digitaki mai na veitikina me ra na qarava na kena cakacaka taki na sasaga ni maroroi ni qoliqoli. Ka ra na gauna ya, ena 2014 keitou tekivu kina, ka ra sa na veimata mai na veitikina, ka ra sa vakaraitaka mai ki na soqosoqo levu, na veivanua, na veicakau era sa nanuma me na vakatabui. Dua na raica tiko kina, dua na iwase ni neitou iqoliqoli, na iqoliqoli cokovata, keitou sa vakatabuya tu me yacova mai na gauna oqo. Sa dina. Totoka vakaoti na vakamacala ya mai vei Ratu Tau, na vuku ni kena tekivu vakatabui na vanua e ratou sa veivakadonui kina na komiti ni qoliqoli cokovata ena yasana vakaturaga o Macuata. Au kila me tou na cegu mada oqo, na bogi, se bera ni tou cegu na bogi nikua. Dua noqu taro se vo tiko vei Ratu Tau Seru ena bogi nikua, se bera ni tou na qai lako ena dua na cegu lekaleka. Se na taro e tiko na vanua e vakadonui me tabu. Nomuni sa tekivu veivakadonui kina me dua na vanua e tabu. E tiko beka dua na vakanananu e dakuna ni vakatulewa ya. Se i koya na kena rarawa ni kena yadravi tale ga na tabu, na vanua e tabu. Vinaka vakalevu Ratu Tau. Na vakasama ni maroroi ni qoliqoli, taumada, me tuva e dua na tuvatuva, e dua na management plan. Ena kena maroroi na iqoliqoli. Kena imatai sara ga ni vanua me na qaravia, me na laurai, me na laurai na vanua me vakatabui. Koto muria ena nodra vakaraitaka mai na veituraga era matataka mai na veitikina ni vanua vinaka me na ia kina na vakatatabu. E na vanua e koto kina na tekivu ni kena qaravi na vakatatabu ena neimami qoliqoli. Na ikarua ga ni taro, na kena yadravi, kena yadravi na iqoliqoli, e oka tiko ina ituvatuva ni management plan. Me ra tuberi, ra vakavulici na ovisa ni qoliqoli ena veitikina, kena ikarua, me ra vakaiyaya ni cakacakataki, me ra rawa ni na qarava kina na nodra itavi ena kena yadravi na neitou iqoliqoli. Sega wale ga ni vanua sa vakatabui na veiqoliqoli tale eso koto ena loma ni qoliqoli vata. Vinaka sara, vinaka sara vakalevu Ratu na vakamacala oya. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai se da sarasara tiko mai na bogi nikua. Sa levu sara na ka da vulica ena vuku ni veika so rau sa cauraka tiko vei keda ena imatai ni wasewase ni noda veitalanoa, na qoli vakamatau ena bogi edai. Da na lako mada ena dua na cegu lekaleka se bera ni qai tomani tale tiko na noda veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka. Sa bula vinaka, na yacaqu o Ateca Damudamu, au marama ni Nagigi mai Nasavusavu. Au sa tubu cake tiko mai, sa tekivu me keimami dau veikau vakaveitokani na lai vakavuli siwa, na vodo bilibili. Mataqali ika keimami dau rawata ni gauna ni siwa, e dau vakabibi sara ga na kabatia, na somititi, dau ka me ka ni veiwali tu ena neitou baravi. Na labe, tiko na veimataqali labe, io. Ia, dau vakabibi ga na kawakawa. Ya na ka keimami dau veitautaka vakalevu na lai siwa, na kawakawa. Baleta ni kawakawa ni gauna sa ga me sa tekivu ua mai kina vanua me sa lolo mai, sega. Ni o viri ga ni dela ni vatu se dela ni puga, sa lako ga mai na kawakawa. O koya vaka ika rawarawa ni siwati, e. Tou lako mada ga, tou lai yavica mada ga kawakawa, tou lesu tale i vale me rawa ni tagunusu na yakavi se vakasigalevu, e. Kila dua na gauna qo sa vaka veisau vakalailai na size ni ika. Au mada ga au sa vakila sara ga. E veisau sara ga na kawakawa mada ga, vaka sa duadua ga na kena size gauna qo. Vaka me qai keitou vaqara sara ga dua na cakau vinaka sara me da lako yani kina, e. Ia na vanua mada ga keimami dau siwa kina e liu, vaka na sa cakau levu na vava. Sa sega, sa sini, sa duidui sara ga mai na gauna e liu. Gauna e liu na kawakawa lora ni siwata sara tu ga vaqo. Ko mada ga na siwa na kawakawa, ko na kawakawa lalai ni vatu, e. Ko rawa ni va sara tu ga qo se vaqo. Ia gauna qo sega, ni qai siwa sara va sara ga qo, so sa va sara ga qo. A dredre sara ga. Qo mada ga noqu dau lai siwa gauna qo, gauna vosa tiko kina qo. Ko na ka ke liu keitou dau siwata, dau via va sara toka ga qo, me size vinaka, e, qo. Ia qo, sa levu sara ga vaqo na ka dina taucoko. Ia ni lako vata kei iratou na neitou bubu, sega, o ira taraki. E, au kila ni ra taraki, ra biu vaqo, ra lave na vatu, na ika sa lako ga mai, e. So na gauna ra tara ga vakarua mada ga neitou bubu, na bubu ni gone ni Lau. Ni sa lai siwa vata kei au ni kila ko ni sa dua ika, sega. Mai sobu, lave vatu, me ra qai ucuna ga vaqo ra taraki. Sega, katoa, tamani ika lelevu. Ko ra size vinaka, e? Vica ga sa lako i vale. Gauna qo, o biuta dua na taraki, o wawa, o a, e sega ni dua ika lako mai tuba. A rawa ga ko a civicivi lalai, ko ra, e? Io. Sa drava sara ga na waitui. Dua na ka au dau taleitaka vua na neitou ta, ko ni keitou sa dau siwa. O koya na dau nona moto qo. Just take whatever we need at home and the rest don't. Ko dau tukuna sara ga vei au ya, e? Ko dau tukuna sara ga, dau raica ko ni sa dau siwa vakalevu, vaqo, ko ni koco, ko ni koco, please. Ko ni dau tou lako, tou kauta vakalevu na ika i vale, na qai lai vo, tou qai sovara me kedra na koli. Kua Teca. Tou, da dau siwa vaqo, kauta ga, kele ga tou sa yarua ga, tou yatolu se yava, rauta, lesu tale. Io, keitou sega, datou via holoca sara ga me sa sinai, me qai mai vesa tu, e, io. Ke vatu e noda vakasama kece, sa bau dua ka vinaka, e. Baleta o keda, au dau vakasamataka tiko. So vei keda, o vei keda, so vei keda na iTaukei, ni da sa lako i waitu, keda sa nanumi keda ga. Keda sega ni vakasamataka tale tu isa, ira makubuda da ra bula mai na, e. Na gauna next generation, e? Da biuta tu mada ni so na ka me vo, e? Ni bula vinaka tale mai ena bogi vinaka nikua, na wase ni gauna na qoli vakamatau. Talanoa tiko vata kei rua na turaga e rau buta katakata sara ena veika kece me baleta na kena maroroi na noda iyaubula, vaka kina e wai, vaka kina e vanua. Vinaka vakalevu vei turaga tau rau Semisi Meo, na program manager ni Conservation International, veisemati mai na bogi nikua, vaka kina vei turaga tau Seru Moce, sema sara tiko mai na yanuyanu o Mali ena bogi nikua, na chairman ni qoliqoli cokovata ni yasana vakaturaga o Macuata. Au sa na via dua tale toka na noqu taro me na tekivu na noda veitalanoa na bogi nikua. Au via vagolea tiko na taro qo vei Tau Ratu Taumeo. Kila sa tou veitalanoataka oti tiko mai na cava na tabu. Na kuri ni wasewase ni nodatou veitalanoa na bogi nikua, au vinakata me tou sa tekivu dabe ena vakanananu ni na icava, na cava na bolebole levu e tiko ena kena maroroi na noda tabu. Kau via vagolea na taro vei Ratu Tau. Ena tabana ni vakadidike, ena vuku ni kena maroroi na noda iyau bula e wai, ena bogi nikua, e rawa tale ga ni vanua rabailevu na vanua e caka kina na tabu, se me dua na vanua lailai ga? Se vakacava sara mada na levu ni vanua e rawa ni tabu? Kere ni vakamatatataka mada mai vei keitou na bogi ni siga nikua na vakanananu ya. Ia, sa vinaka Tau na, ena vuku ni taro, ena lelevu se na vanua e cokoti ena loma ni vanua vakatabui. Vei keimami na dau ni vakadidike, e vinaka na vanua e vakatabui me vanua e levu. Me vanua levu ka cokoti tiko kina na veitikotiko kece ni iyau bula ka ra veisemati. Niu cavuta tiko na itukutuku qo, au kila na qoliqoli cokovata mai Macuata e tamani vanua vakaitamera. E duidui toka na kena cakau mai na so tale na veicakau era tu ena noda veiyasai Viti. E so era voleka toka ga na nodra cakau. Vakatokai tiko vavalagi na fringing reef system. Ia na kena e tiko e Macuata, e tiko na nona fringing, e tiko na lagoon, na vanua titobu ka ra ciciva tale tiko ga so na waqa lelevu. Ka tiko sara yani na barrier reef system. Koto ya ena bai ni Vualiku. Ka ciciva tiko mai na veiyala mai Cakaudrove kei Macuata mai na Udu Point. Ka kauta sobu sara, au kila ni da na semata ya, ena veivelei yaco sara tiko i Mamanuca. Ena Mamanuca sara ena moira ni noda vanua. E dua toka na tamani barrier system levu ka dau vakatokai tiko na Great Sea Reef. Au vakabauta ni da raica tiko na veivanua ya, na veitikotiko ni yaubula kei na kena jokaravi, ena vuku ni kena tovolei me laurai na vakatatabu, na vanua e vakatabui, na kena rabailevu ga na kena vinaka. E sega ni dua na kena, e sega ni dua beka na kena yalayala. Ka na koto beka ga ena kena vakatulewataki me ra cokoti tiko kina na veitikotiko ni yaubula. Niu cavuta tiko ya ni na rai vanua me koto kina na veidogo, koto na kena vutia, koto na kena lomaloma, na kena veilase, vata tale ga kina na kena na cakau. Ra veisemati na ika era veitosoyaki kina, au kila na ika eda kila era sega ni tiko vakadua. Ka dau tiko na gauna era veitosoyaki kina, e toso ena siga, o ira era veitosoyaki ena siga, na bogi e tiko tale ga o ira ga era dau veitosoyaki ena bogi. Era rawata tu kina na nodra bula, e rawata tu ga kina na nodra kalougata. Ena loma tale ga ni nodra itikotiko oqo, e tu kina e so na vanua era dau toso kina me ra dau lai vakasucu se lai vakatubu kawa kina. Ka da tiko tale ga e so na vanua, na veivanua kece oqo, na vanua era dau lai tovolei me ra lai susugi tu kina. Ni bera ni ra na lelevu cake, me rawa ni ra na rawa ni tu vakataki ira. Kila ni ya na kena yaga tiko gona, ni sa tiko e dua na vanua levu e umani kina na veitikotiko kece ni yaubula oqo, ena rawa ni vakadeitaka tiko ni na rawa ni dua na tabu vinaka. Baleta era na veitosoyaki tiko na ika, e rawa vei ira me ra na veisoli bula tiko ena vanua ya. Vakabauta ni qo ena dau levu na gauna e dau kune kina na mana, e totolo sara na kune ni kena na veisau, na ituvaki ni yaubula ena so na vanua e lelevu, ka e cokoti tu kina na veitikotiko kece ni yaubula oqo. Niu cavuta tiko oqo, sa tiko tale ga e so na vanua e vakatabui, era vanua lalai ga, Ia, e dua beka ga na itikotiko ni yaubula e virikotori kina. Ka da raica ni vaka e dau sega sara ni basika eso na veika da namaka ena veivanua kece oqo. E vanua lailai, e rairai e kovuti koto beka ga kina na vutia. Au kila ni kevaka e kovuti ga kina na vutia, da na raica ni ra na bula vinaka ga na veika era tiko ena veivuti oya. Kau nanuma meu vakaraitaka tiko ya na gauna oqo e bibi tiko na kena tovolei me laurai na veivanua, na veisemati ni tikotiko ni yaubula, se vakatokai tiko vavalagi na habitats. Baleta era na habitats oqo era veisemati. E tiko na vanua eso ka era dau kana kina, e tiko tale ga na vanua era dau lai vakaluvea kina, eso era vakayagataka tiko na veivutia na nodra vanua ni kana, eso era toso sara ki na veidogo ena vuku ni nodra tovolea me ra vakamaroroi ira mai na veiwekani ni veikanikani ga e tu ena nodra veiwekani o ira vata kei ira. Ka dau koto ga na kena rai ni kevaka e ka levu tiko na vanua e maroroi, ka tu kina na vei habitats kece oqo, au kila ni oqo e dua na vanua ena rawa ni tudei, ena rawa ni vorata tu na veibolebole eso e yacova yani na veivanua kece oqo, e. Ena rawa ni kunei rawarawa kina na mana. Au kila ni dua na vosa e rogo levu tiko na gauna edaidai na resilient. Ia na mataqali vanua vaqo ni sa ra tu taucoko tu na veitikotiko ni yaubula vata kei na kena yaubula, e sa na rawa vei ira me ra na veisemati vinaka, me na tuvaki vinaka kina na vanua ya. Ena rawa ni dua na vanua vakatabui ena laurai ni mana, eda na taleitaka na veika da sarava, ni ra tu na veimataqali ika, veimataqali sasalu eda na rawa ni kunea kina. Vinaka. Vinaka sara vakalevu vei kemuni na, vinaka sara vakalevu na vakamacala, Ratu, vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. So beka vei keda na tu noda taro. Ni raica tiko ni pre-recorded tiko na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Io, kevaka tiko na nomuni taro, tiko na ka ni vinakata me na direct mai vei keda na bogi nikua, rawa ni biuta na chat box, na qai na rawa ni saumi na nomuni vakatataro, ni lako tiko na veitalanoa ena loma ni vica na macawa na tiko vei keda. Au kila ni o Ratu Tau na vulagi tale tiko ena loma ni vica na macawa toka matanitu, rawa ni so na taro ni vinakata me ni taroga rawa, ena rawa ni qai saumi vakamalua o Ratu Tau. Au sa na dewa sara na noqu taro vei Ratu Tau mai Mali ena bogi nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na veitalanoa ena bogi edai. O kila, vei Ratu Tau Seru, na cava so na ibolebole e dau tu ena vuku ni kena dau maroroi na noda taba? Kila vei kemuni, dua na bolebole levu sara tiko na kena dau maroroi na noda taba. Levu na talanoa sa da dau rogoca ena vuku ni kena basu na taba. Au via biuta vei kemuni na bogi nikua mo ni bau vakamacala mada vei keimami ena bolebole levu dau tu vei keda na tiko e vanua ena vuku ni kena maroroi ni taba. Vinaka vakalevu Ratu Tau. Vei keitou ena qoliqoli cokovata. Matai ga ni leqa se na veika sa qai basika mai ena neitou sa qai mai raica, me ilovi lesu na vakatatabu. A qai basika kina e vica na ka. Dua, na kena sega ni digitaki vakamatau na vanua me vakatabui. Kena ikarua, na vakatatabu e nona tiko na iqoliqoli na matanitu. Ia sa ka bibi sara ga vei keda na lewe ni vanua, e soli tiko ga vei keda na dodonu ni kena vakayagataki na iqoliqoli, me da, dau tukuni tu na kena vosavosa vakamali, taking ownership. Ena vu ni vakatulewa sa yaco ena kena segata me maroroi na iqoliqoli, e? E dua na ka ya me da rokova, me vaka ga kaya tiko na wekaqu qori, noqu kai o Mr Meo. E koto vata kei na vakarokoroko. E koto vata kei na veidokai. Ni sa tau e dua na lewa vavanua, me ra rokova, me ra doka o ira na lewe ni vanua mada ga e liu, na kena sa nanumi me caka na vakatatabu. Ia na kena ikarua, na wekaqu, kena ikatolu, 2004 keitou sa tekivu kina, rua na leqa ya au sa vakaraitaka, na kena mai luvi lesu na vakatatabu. Kena ikarua, o ira na ovisa ni qoliqoli. E dua na ka au sa dau vakatututaka ena veimatabose kece me baleta na nodra vaiyautaki na ovisa ni qoliqoli. Na wekaqu, ni dua na ovisa ni qoliqoli sa lai vuli mai, na nona iyaragi tiko ga e dua na identity card. Ia na vanua au rai tiko kina, turaga tau. Kevaka e rawa ni bau soli eso na ivakayaga ni nodra qarava na nodra itavi na ovisa ni qoliqoli. Dua na cakacaka levu era qarava tiko, a iyau ni matanitu, ia sa qai mai soli vei ira na lewa era tu vavanua me ra qarava na cakacaka levu oqo ena kena yadravi na iqoliqoli. Bibi saka tu i ke, niu mai raica ni kena yadravi na qoliqoli, e sa soli tale ga vei ira na nodra cakacakataki ira ena kena yadravi na qoliqoli, ena kena vakarautaki na waiwai ni idini, vakarautaki na waqa. Sa soli tiko na responsibility qo vei ira na ovisa ni qoliqoli. Kau nanuma tiko kina, ena vuku ni veika ga keitou sa ilova rawa, ke rawa ni ra cakacaka vakaukauwa na liga ni veiqaravi ena matanitu me ra veisemati vata kei ira na ovisa ni qoliqoli ena kena yadravi na iqoliqoli ena vuku ni veilawa vovou sa tu qo, Ratu Tau. Ko ra sa buli tu qo ena kena maroroi ni yaubula e loma ni waitui. Ke rawa wale ga ni dua na ituvatuva me ra duavata, me ra dinata na veiliga ni veiqaravi ena matanitu, meu na kaya, meu na cavuta i ke, tabacakacaka ni fisheries, tabacakacaka ni ovisa, tabacakacaka ni MSAF, tabacakacaka ni environment, me ra veisemati vata kei ira na ovisa ni qoliqoli ena kena yadravi na iqoliqoli ena vanua vakatabui. Ia vica na malumalumu au mai raica. Kena ikava, keimami vakavinavinaka ni sa mai tauyavutaki na enforcement unit ni fisheries. Ia, me yacova mai qo, Ratu Tau, neimami raica e sa malumalumu ga na kena enforce-taki na veilawa sa tu ena maroroi ni veiyaubula oqo ena noda iqoliqoli. Vinaka vakalevu Ratu na nomuni vakamacala. Au kila ni bolebole levu tale tiko ga vei keda taucoko, ena vuku ni kena maroroi na veilawa, na veika eda veivakadonui kina me maroroi kina na noda iyaubula. Sa tiko na nuinui ni da na rawa ni na vatavata ni veitalanoa vaqo e rawa ni veivakauqeti vei ira na noda era veiqaravi kina, me na rawa ni laveti cake na nodra veiqaravi ena vuku ni kena maroroi na noda iyaubula. Vinaka vakalevu Ratu Tau na nomuni ceuraka mai e vica na ka dodonu me na vakadonutaki. Au kila vei ira, vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Dua na ka da via vulica tale ga ena vuku ni kena maroroi na noda bolebole, ni kena maroroi na noda iqoliqoli. Sa i koya na veika kece e tuvatuvaka kina na qoliqoli cokovata se na komiti vakai kemudou, me dou maroroya mada ga na iyaubula. Rawa ni bau vica na ka ni rawa ni veitalanoataka se ni cavuta mai vei keitou na bogi nikua, Vei ira era vakarorogo tiko mai, era maroroi tiko na nodrau bula. Taudaku ni nona veiqaravi beka na matanitu, se cava rawa ni da cakava mada ga o keda, se dou sa vakayacora tiko na vanua vakaturaga mai Caumatalevu ena qoliqoli cokovata, ena kena maroroi tiko na veivanua sa tabura tiko ena vuku ni kena vakararamataki, na veivakararamataki ena loma ni veitikina, ena veikoro, ena loma ni nodatou yasana mai Macuata. Ni wasea mada vakalevu vei kedatou ya. Vinaka, vinaka vakalevu Ratu Tau. Dua tale ga na ka keitou mai raica, vei keitou na sa veiqaravi tiko na gauna oqo, na lewa me caka saka na vatatabu, e. E dua na ka bibi na gauna oqo me da, vei keda na veiliutaki, me da dau tovolea ena vuku ni veika kece eda sagata, ena vuku ni veivakatorocaketaki, ena vuku ni kena maroroi na iqoliqoli, e vinaka me da dau veitaratara vakavoleka sara kei ira na lewe ni vanua. E dua na ka me da tovolea, me da vakelia mai na veika qoli. E dua na ka bibi, au saka na veivakavinaka. E dua na ka me lako sara ga mai vei ira na lewe ni vanua. Na kena gadrevi me ia na vatatabu kei na vanua me na vakatabui. Na bibi ni veika oqo baleta na cava? O ira oqo era dua na gauna levu ni nodra bula era sa bula tu ga, vakabibi mada vei keitou yanuyanu, era sa tu ga i yanuyanu. Era sa kila na vanua vinaka me ia kina na vatatabu, era vakila vinaka na vanua era tu kina vakalevu na ika, era vakila tale ga na kena draki, na ka kece ya. E dua na ka era sa vutuniyau vakalevu kina, na traditional knowledge, e. Koya na veika ya me da dau tovolea na veiliutaki, ke rawa ni da vasokumuna rawa e liu me vukea na noda vakatulewa. Vinaka sara vakalevu Ratu, kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Dua na ka rawa ni noda ikaukau ena veitalanoa oqo, na veika kece rau sa ceuraka tiko, rau na veiwekani, rau sema tiko mai na bogi nikua, rau veitalanoa tiko ena vuku ni kena maroroi na noda tabu. Tou na gole mada ena dua na nodatou cegu lekaleka, se bera ni tou na qai vakaoti na nodatou veitalanoa ena iotioti ni wasewase ni veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi nikua. Na yacaqu o Titilia Koula. Au marama ni Vunivesi, Wailevu. E au rau na noqu itubutubu, noqu nana, sega ni mai vei noqu nana, vei noqu nau, e ratou na noqu nau, ratou na, vaka ratou na bui ni gone dau, e gone dau, e ratou na dau qoli. Ara ni oluasiwa vesu iko yavaku, e rua au ara iko i ligaqu. Vaketa au valagi na siwa. So a gauna ni tau dre olu ko ni siwa me dre ika, e tau dredre vakiniyawawa iko bale ni sa alave vaku na ni a dre ilava. Sivi ni ova ni o yau i tau kalea kedra o a gauna tau na ka ika kedra o a uraga e. I vausivi na loma ni yavusa na weni. Au tou kalea kena ilava uraga ui na weni e. I mata, ma asaga i, a tevo i, vakai ga kina a ika e. O a toka ni vuti. Toka ni vuti, e ululoa, kawago. Ena gauna i ba maka sara ga. Kai rawa ika ba maka ni ova ai mata. Ba sasini ke mata kena koi, kena koi. Wa koi, ba rawa ga kena koi, kena koi. Mamaka sara ga ika lelevu i mata ni tu lako, cola sara ga saka. A toka ni vuti lelevu, dre sara ga na kau koi kau. Lako. Koi mamaka. Ba ubiri sara o ga na tu ga voke e, se plastiki, muli o na ga na beseni ba lako. Lako ga mai ba tou, o vola sara au vei wa iko, au ba lako, ka sara mo kai vei, au ka kena ika. Kai tou o ceo ka. Maka ni o matua ka, au ika lalai. Ia, ko i tau saga iko mai na gauna madredre sara au vakanika iko mai kina na ika lelevu. Ba lu'u sobu sara ga ira. Ba rau ni rawa ika, rawa ilava e. Ba au va ni ba dravudravua sara ga, ba drava. Ba drava a yalava ni koli. Io, i mata se au rawa ni vola beka ni bale i mata se maka kina gas, e. Bera a nunu, so tau koli ga ni mata gona, a nunu i toki ni uba se maka, e. Se vavutuga sara, e. Se tau vaga aki iko ga lawa levu, a siwa. Na gauna ba lako mai kina hani nunu, ra ba nunu i uba ma, e. A gane, ba maka ni kai tiva a ika, e. Ba me ba kila iko a ika. A laurai sara me ki a nanumi ira luveta, va kei ira o takawa. Ke ba iko ga vei ki a yalo ni koco, ira na lai valoloma kina o ira luveta kei ira o takawa mai muri. Mo koli mo no tiga kina ga ika mo kaa. Tana ua ka maka ni totonu mo kaa, vabula a ika totonu me vabula iko. Me ra na vakawa ale, me ra nanumi ira, me ra na lai yacovi ira o takawa i muri. Ia, ni bula vinaka tale mai na nona, na veiwekani, da sema tiko mai na bogi nikua, na qoli vakamatau. Ka oti ni noda wasewase ni noda veitalanoa ena bogi edai. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau na wekada, rau vulagi toka tiko vei keda na bogi ni siga nikua. Ena veika kece tou sa veitalanoataka oti yani ena ni wasewase ni veitalanoa ena bogi edai, tou sa na vakanamata sara yani na ikatolu ni ulutaga tou vinakata me tou na dabe kina na veitalanoa ena bogi nikua. Sa i koya na vakatulewa vinakataki ni noda tabu kei na mate levu e sa tara tiko na noda vanua, ena noda vanua, vaka kina ena vuravura da tiko kina na gauna oqo, ena gauna edai, oya na COVID-19, e. Na veiwekani, na sema tiko mai na bogi nikua, sa da kila na ravuravu ni COVID-19 ena noda vanua, lako tiko na kena veitalanoa, ra levu sara vakaleqai tale na nodra bula, levu sara suka tale yani i vanua, baleta ni sa sega na cakacaka ena noda Viti, ka bolebole levu tiko vei keda. Sa vakaraitaki tiko mai, levu na gauna sa da rai tiko na veitalanoa ena monalivaliva, da wilika tale ga ena niusiveva, da sarava ena retio yaloyalo, na dredre eda sa sotava tiko. Ka sa levu tale tiko ga na nodra sa lesu tale i vanua o ira era sa oti yani na nodra cakacaka, sa ra vakacegui beka yani, sa ra lai lesu tale i na koro, lai teivaki tale na qele, tevu qolivi tale ga na noda veiqoliqoli. Ka ibolebole levu tiko ni kena maroroi na tabu. Au via biuta mada na veitalanoa oqo vei rau na veiwekani, rau sema tiko mai na bogi nikua, na bolebole levu ni kena maroroi tiko na noda tabu vata kei na dredre eda lako curuma tiko ena gauna oqo. Kerea ni tou tekivu mada ga vei Mr Meo na bogi nikua, Ratu Tau, kerea ni dua mada ni vakamacala ena tikina oya. Ia, vinaka vakalevu, Ratu Tau, ena vu ni taro, kila ni e taro dina sara ena vuku ni veika eda sa lako curuma saka tiko ena vuku ni mate dewa na COVID-19. Ka au vakavinavinaka tale ga ni sa cavuta oti tiko na wekaqu mai Mali e so na veitikina bibi e dau taurivaki ena vuku ni kena vakayacori saka tiko na tabu. Sa i koya na kena tovolei me tuvai vakavinaka na ituvatuva. Tuvai vinaka na management plan ena veika me baleta na tabu vata i koya. Ni da raica saka tiko na management plan ka sa ra vakaduri tu ena so na nodatou veivanua, ka yavutaki tiko mai kina na veika me baleta na maroroi ni noda iyaubula. Au vakabauta ni curu mai e dua na vulagi vinaka oqo. Au rawa ni vakatokai tiko ni vulagi vou, e vulagi vinaka e vakatokai tiko na yacana o COVID-19. Ni curu mai na noda ituvatuva, na rairai vinaka meda tovolea meda na raica vakarabailevu na kena curu mai, kei na gaunisala cava eda na rawa ni raica kina na nodatou ituvatuva me veidonui vata kaya na veika e kauta saka tiko mai oqo na COVID-19. Sa mai vica na yabaki oqo, vakabauta ni na Maji na yabaki sa oti sa tekivu kina na COVID-19. Ka da raica ni loma ni yabaki sa oti, mai dua na gauna sa via mai malumu, ka yacova mai na gauna nikua au kila ni katakata sara tu ga na koro turaga e Suva na kena tubu cake tiko ga na veisiga. Ka da sa vakila tiko mai ni sa viavia ka dina tiko na veika sa vakaraitaka tiko na noda vulagi qo na COVID-19. Ni sa viavia sivia mai dua na yabaki, eda sega ni kila se cava na kena iyaloyalo ena kauta sara tiko mai ena veisiga sa tu e matada, se vakacava na kena balavu. Ia, au nanuma tau meu na tovolea meu na vakaraitaka ga ni qo sa sega ni qai dara ni vakatokai ni dua ga na, ni dua na leqa lekaleka, se dua beka ga na short term issue. Qo e sa na da na rawa ni vakatoka toka ni dua na kauwai e dodonu meda sa na raica, ka meda tovolea meda sa na biuta vata kei na veituvatuva eso eda biuta vata sara tiko mai. Ia ni da rai raraba sara tiko ena vuku ni tuvatuva, au kila ni vakavinavinaka vakalevu na ituvatuva e sa biu tu ena vuku ni veiqaravi ena noda veiyasana. Ena gauna saka qo keitou na loma ni yasana vakaturaga mai Lau, keitou veiqaravi sara tiko na Conservation International. Ka qo tale ga e dua na yasa sa laurai saka tiko ni kena tovolei me vakaveiwekanitaki na revurevu ni veika sa kauta saka tiko mai qo na COVID-19 vata kei na tuvatuva ni yaubula. Au kila na yaubula qo na noda ivurevure. E sega wale ga ni noda ivurevure na noda waitui se wasawasa. E noda ivurevure au kila ni tiko tale ga e vanua, na veivanua eso eda rawata tiko mai kina na noda bula. Ni da yacova e dua na vakatagedegede ni revurevu, ka da vakila ni sa yacova na noda bula, ka da sa vakila kina na kena leqa, e dodonu vinaka meda raica na noda ivurevure, ka da raica vata na ituvatuva sa koto vata kaya. Me na qai tovolei me biu eso na kena iwalewale ni kena tovolei me lako curumi saka tiko na ituvatuva oqo ena loma ni leqa eda sotava saka tiko. E vica saka tiko na veika au nanuma meu cauraka ena vuku ni vatabu, dere na daumaka. Meda na raica vinaka tale mada na noda ituvatuva se noda management plan, ka meda raica na veika eso e vodo saka tiko na noda iyaubula. Na tabu eda biuta vata me baleti keda, me baleta noda tiko vinaka. Ia, e sega ni ka vou tale ga na kena dolavi na tabu. Sa levu na noda veiyasana e Viti se na noda veiyavutu era vakaduria se ra biuta vata na nodra tabu ena dua na vakatulewa, ka vakatulewataka tale ga vakavinaka ena kena tovolei me sa laveti, ka tu vata tale ga na kena iwalewale me na dua na gauna ena vakatabui tale. Ka laurai tiko ena so na gauna ena kena tovolei me dola na tabu oqo, e levu na gauna e sega ni dua na kena ivakarau. Koya beka oqo na veika me na tovolei me na biu ena ituvatuva ni gauna sa lako curuma tiko oqo. Me na dua na ituvatuva ni kena matai e dolavi, na kena ikarua, na veika eso ena tovolei me kau mai me na rawati na inaki ni veika eda tuvatuvaka kina. Ka tu vata kaya tale ga na kena tovolei me da raica raraba tiko na ivurevure kau sa cavuta oti saka tiko mai vanua, vata tale kina e wai. Vei keda na taukei ni yaubula se vei keda saka na dabe saka tiko ena vanua, ni da raica vata tiko na veika kece oqo, au vakasala tiko ga yani na kena nanumi me da rai vakarabailevu tiko ena kena tovolei me laurai na walewale eso, na kena tovolei me na mai veisautaki na noda ituvatuva se na management plan, me rawa ni veidonui vata tiko kei na revurevu ni mate oqo na COVID-19. Se bera sara ni se yacova na vakatagedegede, au kila ni so na nodatou loma ni yasana mai Lau e se bera kina ni dua e sa tauvimate, e se bera tale ga ni dua e se tauvi koya na COVID-19, ka na daumaka me da raica tiko na veika eda sa tuvana oti tiko na noda management plan, me da na qai raica vata kei na veika sa ena veidonui vata kaya na ituvatuva ya. Niu cavuta tiko oqo, e tau, e levu tale tiko ga na itukutuku lelevu era sa babasika tiko, ena taurivaki tiko ena vuku ni vakatulewa i cake. Ia, au nanuma ena loma ni nodatou veiqoliqoli se na vanua tou sa vakatamu tiko kina, me datou na rawa ni ilova vakavinaka. Tou vakarogoca tiko na veitukutuku era basika yani, e tou raica mada na nodatou ivurevure, tou raica na loma ni nodatou wasewase, na nodatou iqoliqoli, na cava soti na veika vinaka me datou na veisautaka kina na nodatou ituvatuva, me bibi tiko ga na nodatou na tovolea me datou na qoliva, me sautu tiko na nodatou iqoliqoli edaidai, vaka tale ga kina vei ira na noda era na muri keda saka tiko mai. Au kila ni bibi tiko na kena tovolea me laurai vakavinaka na kena dolavi na tabu, me tu vata kaya tale ga na kena ituvatuva ni kena dolavi. Tauri vaka kina vei ika kece rawati. E kila ni era dau vei keimami na dau ni vakadidike, qo e dua na gaunisala ena rawa ni vakasalataki lesu tale kina na vanua ena iwalewale vinaka taudua me na taurivaki tiko ena kena dolavi e dua na vanua vakatabu. Me taurivaki na kena itukutuku ni ka e rawa, ka raici vata na kena inakinaki ni kena dolavi, ka rawa ni mai biu tale kina e dua na kena iwalewale. Kevaka e mani na dolavi tale, sa tu e dua na kena ituvatuva vinaka eda rawa ni vakamuria. Oya vei keda na tiko saka na veiqoliqoli, kau kila tale ga ni na veituvatuva kece e dau tiko na kena monitoring plan. Kau cavuta tiko na kena bibi me tiko na kena iwalewale na noda rawa ni ilova ni taucoko tiko na nodatou management plan. Au kila na matanitu tale ga e tiko vaka kina na nona ituvatuva vei keimami na dau ni veiqaravi ena loma ni yaubula se na vei NGOs, ena neimami veiqaravi, e tu tale tu ga neimami tovolea me keimami ilova se vei e mana tiko beka na neimami veiqaravi. E dodonu tale ga me na COVID proof na noda ituvatuva. Au nanuma tale tu ga ena veiwasei ena ivatavata oqo, sa dodonu meda sa na tovolea me na COVID proof tiko na noda ituvatuva, eda raica na irevurevu, ka vaka tale ga kina ni da na tiko vinaka kina o keda, tale kina na yaubula e tu vuli keda. Na saka. Na vakalevu Ratau na vakamacala ya. Au kila ni dua na taro a lako tiko mai ena vuku ni veitalanoa oqo, e rawa ni tou vakadeitaka ni oqo sa emergency se sa gauna ni leqa tubukoso me rawa ni dolavi kina na tabu, na vakanananu ya, na taro a tiko na vakanananu ya. Io, ni sa dau lewena toka na qoli vakamatau ena Talkback Show na Radio Fiji One. Au kila ni gauna sara ga e tatati kina na COVID ena tekitekivu ni yabaki qo, levu na taro a cabe cake tiko mai. Se rawa ni vakatarai, sa da vakacuruma tiko na gauna dredre, kerekere me dola na kena qolivi na dri, me dola na kena qolivi na veika tale eso, se na vanua e tabu, ena vanua tabu tiko na noda loma ni veivanua. Io, vei Ratu Tau, Seru, macawa sa oti tou veitalanoa tiko ena vuku ni tabu ni kawakawa. Io, kena donu, eda raica tiko ga ena volamata ni tiko, volitaki tiko ga vakaiyauyau na ika e ruarua oqo. Ni vakatoa ni a tukuna toka mada ena karua ni wasewase ni nodatou veitalanoa ena kena sega ni enforce-taki tiko. Dua na ka keitou lavetataki tiko ena vatavata ni veitalanoa oqo, mo bole ena nomu yalayala. Mo bole mada ga. Kevaka sa sega ni vakamuri, vei keda da tukuni tiko yani vei ira na sarasara tiko ena bogi nikua, kerekere, keda bole. Da kila tiko na dredre e sotava tiko. Sa da veitalanoa tiko ena loma ni vica na macawa sa oti. Na dredre e sotava tiko na ika ruarua oqo ena vuku ni kena nodrau maroroi me rawa ni levu na veitalanoa, me rawa ni levu na ika oqo vei keda eda muri tiko mai, e. Ni Ratu Tau, mo ni na sogota ga na nodatou veitalanoa na bogi nikua, na vakanananu ya. Au kila sa dede toka na nodatou veitalanoa, kevaka ni sogota na nodatou veitalanoa ena veitalanoa, ena vakanananu ya, se bera ni tou na qai cava yani. Na vakalevu Ratu Tau. Vei keitou na qoliqoli cakavata, keitou sa tevu maroroya mai na neitou iqoliqoli, se vatabuya e vica na veicakau me isususu ni ika, e. Mai na 2004. Ia meu na kaya vakadodonu sara, me yacova mai oqo, e sara ni vakavotukanataki na vakatakabu. Qo, e dua, ena kena sega ni laurai vakamatau na vanua me vakatabui, kena ikarua, o ira na ovisa ni qoliqoli, na nodra vinakati me ra vakaiyautaki ena vu ni veika me vukei ira ena yadravi tiko na vanua vakatabui vata kei na iqoliqoli. Kena ikatolu, me tiko na tuvatuva matau ni kena qaravi na qolivi vakamatau ni. Kena ikava, e dua na leqa levu keitou donumaka tiko oqo ena qoliqoli covata. E na nunu ni bogi kei na balalawa moce ni bogi. Ni au vosa na nunu bogi, o ni sa rawa ni na raica tiko levu na leqa sa basika, levu na veitaratara vei ira na lewe ni vanua, vei ira na dau nunu bogi tiko. Vei keitou na qoliqoli covata na wekaqu, keitou vakatabuya. Tevu sara ga mai vua na turaga Tui Macuata. Keimami, e vakatabui na nunu bogi. Ni na sa rawa ni raica ya na vu ni veika sa yaco tiko edaidai, na veitaratara, na ka kece ya, e vakavuna tiko na nunu ni bogi. Kena ikarua na balalawa moce ni bogi. Vei ira na dau qoli butako na wekaqu, na lawa era vakayagataka e so e ono, vitu, walu na koili e tiko vei ira ka ra balata moce ni bogi. O ni na rawa ni raica i kea na veika kece ga sa tao e matanilawa ni dua na kena biu, o ira ya era sa na yauta e vanua. Kena ikuri, na wekaqu, ni au sa kaya toka e liu, au kaya toka e liu, ke rawa ni biu e dua na ituvatuva vei iratou na liga ni veiqaravi ena matanitu. E dua na tuvatuva me biu ena kena yadravi na iqoliqoli. Dua, ena vu ni vakatatabu, kena ikarua, ra yadravi tale na veilawa eso ka ra vakatabui tu kina na qolivi ni veika bula tiko i waitui. Kau na kuria eke, sega wale ga ni oya. E tiko tale eso na lawa e basuki ena loma ni waitui, na loma ni qoliqoli. Ka sa yaco tiko, kau nanuma ni na rawa ni ikuri ni veika e oka vei ira na liga ni veiqaravi ena matanitu, ka oka kina o ira na ovisa ni qoliqoli. Ena gauna ni yadrayadravi e rawa ni basika kina na veika kece au sa vakaraitaka tiko ya. Kena iotioti ga ena vuku ni mate sa tara tiko na noda vanua oqo na wekaqu. Au duavata tiko kei na wekaqu o Mr Meo. Kevaka e tiko na tuvatuva matau ena noda qolivi, ena nodra qolivi na veika mai waitui. Kevaka era sa dinata na ituvatuva sa biu koto ena kena qolivi, ena kena maroroi na veiyaubula e tu, au nanuma ni sega soti sara ni dua na dredre. Kevaka ena gauna dredre eda lako curuma oqo. Na kena qolivi na kawakawa, kevaka o sa kila o iko na cava na itinitini ni kena maroroi tiko na qolivi ni ka oqo, kei na vakatatabu, na kena vakatabui tiko na qoliqoli. Me ra na kila wale ga na cava ena basika, na cava na inaki, na cava ena kauta mai, na cava ena basika ni lai cava na gauna ni vakatatabu, na cava ena kauta mai. Vakavole ga ke ra kila, me ra vakila tiko na kena yaga mai na veika sa tekivu basika ena gauna edaidai. Sa vinaka vakalevu Ratu Tau na nomuni vakamacala na bogi nikua. Au kila ni vei keda na vakarorogo tiko mai, da sa rawa ni veibulagoci, da kalougata ni da ena vuku ni veibulagoci e yaco tiko ena bogi nikua mai vei rau na veiwekani, rau sema tiko mai na bogi siga nikua, rau vuli dokai tiko ena noda veitalanoa ni kena maroroi na tabu. E Ena bogi edai, ena qoli vakamatau, e. Au kila ni dua na ka cavuta toka o Ratu Tau na kena sa vakatabui na qoli vakabogi. Ena yasana vakaturaga Macuata, au kila au tiko tale ga ena kena veitalanoataki tiko na vakanananu ni kena vakatatabutaki na qoli vakabogi ena bose vanua o Lau ena vica na vula sa oti, ka vakadonui ena bose vanua, sa ra muri sara tiko ga qo ena loma ni yasana vakaturaga o Lau na vakanananu ni kena sa tabu na qoli vakabogi. Vei keda da sema tiko mai na bogi nikua, io, na bose vanua o Lau ya ko ratou, au talanoataka tiko na bose vanua o Lau me ratou dabe mai Nadave ena loma ni vica na vula sa oti, o ra mai veivakadonui kina na turaga ni vanua me sa tabu tale ga na qoli vakabogi. Ka veisemaitaki tiko, rau veiwekanitaki vei ena vuku ni veika kece. Talanoataka tiko na mata ni, ena liuliu ni qoliqoli cokovata ena yasana vakaturaga Macuata ena bogi edaidai. Sa koya na noda veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi nikua. Au cavuta tale tiko na vakavinavinaka vei rau na noda vulagi dokai. Rau solia tiko na nodrau gauna, kila ni rau turaga osooso ruarua, rau na noda vulagi dokai ena bogi nikua, ni rau solia rau na nodrau gauna me rau mai veitalanoa vata kei keda, e vakaraitaka tiko na nodrau kauwai ena kena maroroi na noda iyaubula o keda na taukei ni qoliqoli, vaka kina o keda eda dau vakayagataka na iqoliqoli ena bogi nikua. Au kila ni levu sara na ka reda vulica mai kina, reda veitalanoataka, da vakavure veitalanoa ena vuku ni veitalanoa oqo, da rawa ni wasea tale ga yani vei ira na wekada era dau vakayagataka na iqoliqoli, vakauasivi vei keda na taukei ni qoliqoli ena bogi nikua. Au kila ni ka yaga sara vakalevu vei keda na veitalanoa sa mai yaco, e. Sa koya beka ga ya, au vakavinavinaka, dau tokaruataka tale noqu vakavinavinaka vei rau na turaga ena bogi nikua. Me yacova tale na noda veirogoci domo ena macawa ka tu mai, ni tei moce mada, ni kalougata tiko.